Dicen las crónicas olvidadas de Castilla que hubo una vez una paloma negra que no traía mensajes de amor ni anuncios de paz, sino advertencias. No era un ave común, no vivía en campanarios ni en plazas. Aparecía únicamente un reino comenzaba a pudrirse desde dentro. Corría el siglo XIII. Castilla era tierra de conquistas, juramentos y tradiciones. Los nobles competían por el favor del rey, las órdenes militares ganaban poder y las ciudades crecían bajo la sombra de murallas imponentes. Pero junto con la prosperidad, también crecían los excesos. Banquetes interminables mientras el pueblo pasaba hambre. Vino derramado en suelos de piedra mientras los campesinos entregaban hasta el último grano como tributo. Caballeros que juraban honor de día y conspiraban de noche. Fue entonces cuando apareció por primera vez. La vieron sobrevolando el alcázar al caer el sol. No era gris, no era blanca. Su plumaje era tan oscuro que parecía absorber la luz. Sus ojos, según los testigos, reflejaban un brillo extraño, casi humano. Al principio nadie le dio importancia. Una paloma más, pensaron. Pero esa misma semana, el tesorero real fue hallado muerto en su cámara, rodeado de monedas que jamás llegaron a las arcas del reino. Días después un incendio arrasó los almacenes de grano que un conde había ocultado para especular con el hambre del pueblo. Y cada vez que algo así ocurría, la paloma negra estaba allí, posada en una torre, observando desde una almena, girando en círculos sobre los tejados. Pronto comenzó el rumor. Decían que no era un ave, sino una señal, un símbolo de los excesos humanos, que aparecía cuando la ambición superaba la justicia, cuando la gula, la codicia y la soberbia rompían el equilibrio del reino. Un fraile del monasterio de San Pedro escribió en un manuscrito prohibido que la paloma negra no anunciaba desgracias, las revelaba. Era el espejo de los pecados ocultos, y cuanto más oscura se veía su silueta en el cielo, más corrompido estaba el corazón de Castilla. La leyenda creció. En Valladolid la vieron sobrevolar el palacio de un noble famoso por sus fiestas desmedidas. Se decía que organizaba celebraciones que duraban 7 días y 7 noches, mientras los impuestos aumentaban sin piedad. A la mañana siguiente de la última gran fiesta, el noble cayó enfermo de forma repentina. Sus aliados lo abandonaron. Sus riquezas fueron confiscadas. Y en la torre más alta, la paloma negra permaneció inmóvil durante horas, como vigilando el desenlace. En Toledo apareció cuando un caballero traicionó a su propio hermano por una herencia. En Burgos, cuando comerciantes manipulaban el precio del pan. En Segovia, cuando un señor feudal castigó con crueldad ejemplares a quienes no podían pagar tributo. Siempre estaba allí. Pero lo más inquietante era que no atacaba, no intervenía, no hacía nada más que mirar. Y, sin embargo, tras su aparición, algo inevitable sucedía. Algunos comenzaron a creer que no era castigo divino, sino consecuencia, que la paloma no traía la desgracia, simplemente marcaba el punto en el que los excesos habían alcanzado un límite imposible de sostener. Porque en la Castilla medieval, el exceso no era solo riqueza o poder, era romper el equilibrio natural de las cosas. Exceso de orgullo en los caballeros, exceso de ambición en los consejeros, exceso de indulgencia en los reyes, y cada vez que ese equilibrio se quebraba, la sombra negra cruzaba el cielo. La historia más inquietante ocurrió durante el reinado de un monarca joven, célebre por su inteligencia, pero también por su obsesión con la grandeza. Quería que Castilla superara a todos los reinos vecinos. Impuso tributos desmedidos para financiar campañas militares y construcciones monumentales. Ordenó banquetes diplomáticos mientras las aldeas tenían malas cosechas.
Una noche, durante un festín en el que vino corría como río y los músicos no dejaban de tocar, la paloma negra entró al salón. No por una ventana abierta, apareció en medio del humo de las antorchas, posándose sobre el respaldo del trono. El salón quedó en silencio. El rey la miró fijamente. Dicen que el ave no apartó la mirada, no graznó, no voló, solo miraba. Esa misma madrugada, una tormenta como no se recordaba azotó la ciudad. Los relámpagos incendiaron una de las torres del palacio. Al día siguiente llegaron noticias de rebeliones en el norte. El reino, agotado por los tributos y la guerra, comenzaba a fracturarse. El rey sobrevivió a todo aquello, pero cambió su mente, redujo impuestos, canceló campañas, castigó la corrupción en su corte y durante años la paloma negra no volvió a verse en Castilla, hasta que generación tras generación el patrón se repitió. Aparecía cuando el poder se volvía desmedido, cuando el lujo cegaba la razón, cuando el exceso desplazaba la prudencia. Con el tiempo la leyenda se transformó. Algunos afirmaban que la paloma no era un símbolo de castigo, sino de advertencia, una última oportunidad antes del colapso. Otros sostenían que era la encarnación de la consciencia colectiva del reino en aquel entonces de Castilla, que no pertenecía al cielo ni a la tierra, sino a la memoria de quienes sufrían en silencio, y luego simplemente dejó de verse. Los siglos pasaron, Castilla cambió también. Los castillos de Castilla se convirtieron en ruinas. Las murallas dejaron de proteger imperios. Pero hay un detalle curioso. En documentos del siglo XV, es decir, en 1400, aparece una referencia extraña. Cuando la sombra del ave oscura cubre las torres, sabed que no es ella quien trae la ruina, sino nosotros quienes la hemos llamado. Quizá la paloma negra nunca fue un presagio sobrenatural, quizá fue una forma de explicar algo mucho más humano, que todo reino, toda ciudad y toda persona tiene un límite, que los excesos de poder, de riqueza, de orgullo y, como dijo Joaquín Sabina en su canción de los sueños rotos, de los excesos, siempre generan una grieta invisible, y cuando esa grieta se hace demasiado grande, algo la hace evidente. Tal vez no con alas negras surcando el cielo, pero sí con consecuencias inevitables. Y quién sabe, quizás la paloma negra no desapareció, quizás simplemente ya no miramos al cielo cuando nuestras propias sombras comienzan a crecer.